Hanya hilang sufiro normal tak kaisa video tak kaisa topik nanti. Hingga seng tabuk secara first semester ni paper 2 major ni hingga seng unit 1 ni problem nanti kaitong layo. Tabuk seng titul problem no porilanya te silanya. Hingga naji titul problem no sekia sekereng Ramkumar diploma problem bukro kari jaka hangan ke 1954 BCO jab 1954 BCO problem by fachini problem ni sudan no diploma pe kom tingja ketal prothoma kog rubai bulayo ongkor obo ongkor ka puila bishini tamo ulni karimu mane second publish Sravan Bhadra talo ega naidi koglo ni pulao tamo rajani amolo osa puja furu paharo kafuru sajaku engka azorawo jeng buji mano senyaro kebang mano kog borok word o asa samjai kohun mano bas ramjak kono asa buku phaya panang makna senyai direct paharo kafur rom sajaka bujika gabo jeng ma bujilanya chin ko bor waitamo nga tam sajaka rajani molo jefru tripura haste chini bubagrani mol tongo jefru osa puja furu paharo kafur sabu tamo jefru osa matai gana ro yawa haita mane phagi tong hayo hairo paharo kafuru rajani binindia sawibo bujitia ko wanjing thaisa ko borok thaisa sabo sabo hangga rajani binindia katamo bubagrani je sonya tongmani bujika hangga sawi bo bujiya ko tangi himale kok wajing thaisa kok borok thaisa boni kokno bujinani je kamiam je tongero borok bahike banjine bujinai kok wajing he ba borok kok borok bo saya suja kok borok bo saya tam bahike sa kok wajing thaisa kok borok thaisa obo hike saw bujika naidi sawi joldi masa naidi paharo borok bo kurni zora kurni pozano sasum tunyani chau tam saka aborok kok bujia bo tamo awas hazate ba borok jolwi sau na hade sin borno heda inge paharo borok bo kurni zora a zora tange paharo borok kure inge tamo hok rogo je samung khanya ro hok khage ka to hok jaga no matong ye ba je gareng tange nok tange aro hok je payasa ar no murgi matong heda ehanya bagai kamio hingga borok keringi zoran saw keringi pozano sajung tunyani je pozawo no tam khanyane keringi tunya tongmani a pozano sajung se tuye abuno phanyani bujika yawa hige sajabu pozorawo rajani molo pozani saka bira horei paya subui poko tobose takti phaji dodi saw nugo tongo je pozani sak keringi pozano tam sajung tunyani pozani sakao sate kaisa bira horinge bokrogo taisa utamunai chunani bujikada yawa sajago to se dati phajin chapo sababo sanai sabo rajani binandia boro dati se phajin ri hitongo yawa hai inga bujikna ta sajatan sajaka je rajani molo osa puja puru pahara kafuru rajani binandia sawi bujitia kogwaje thaisa kogrok thaisa sawi jol dimas naji tamo paharo borok kurni zora kurni pozano sajung tunyani pozani saka bira horoi paya subui poko tobse takti phaji dodi chau tamo sanani kokno bujia binandia paro phaibo mase manenge de tong mani chau sunye saka tamo hinani orajani binandia no paro phaibo mase manenge de tong mani saka tangai borok no rajani binandia tamle khnai bana bola hetu ba borok kotor ble borok rajani singke buba grane ga bomo sawi bomanya hini bomanya kirui matung ya wahai ga kamio phaibo borok no masipo no mase borok hoya borok sariya gari borok hoya nang bomo sariya ro hokan ga borok sasana iske borok segi ban sana ya wahai sata pito phayo ga sak nai ji ni borok no ya wahai nga tabu ko na jesun sini gana gini wo baksa borok obahai tongo je rang pusia mai gana je kisa powerful borok tam khai gari borok no amnai sak nange khung nange khayo haida yo bahai tabu sung baksa borok no obahai kan nugo je baksa borok gari no hangke sak nange khung nange yo bahai yo obahai no okoglo bo sajaka ga okoglo bhai bo bisho sejak mani tabu sung present no bhai sung obahai tamo sini gana gini wo o mangbilum nugo tomo haida yo bahai ganagi sengato kogya keri kenang bo bujia suara betul sana waktu tam saga senga bo kogya bongno sengi bo manya tam ini sengai ba enggak nek sanai sabo romit lang thangkan ke enggak tangi chane bororo o aguli o lasuna ni se lamo bo kere gari bo kere hedu ba malpung ro enggak asoro obno skiri unadi
raja no kiru ke bini bini dia no to te kiri na sonyo no ke seni bo mainya sana bo ko kya nadi suara betul sana waktu suara bo sana betul bo sana tekam san waktu je tomo jotono sano awam wak simisar ka bo ngia awa hai suara sani bo awam logi betul sano suara sana ka ta betul bo sano nadi ingko wak bo sanai bo tok bo sanai ko ingka ke oje geri borok bo busuk bini bekau muti mata mana raku toriya borok malang sanai je borok ke seng mal mata tangiri wak tok heda tam ni humale seng geri ro abuno phalipano jorawo nangfuru phalipano cholinani abuno tise seng mal mata rilai bile sini kamiam se taune borok heda ba abo bo borok tamo free maganang sanai dio ba hai abo borok no songi bo mara nai borok niki songi usaya neng ma ekdom tam hone thi ke jotono ekdom sajobi mara nai dio ba hai oke nadi sanani hino mal thai sok thai tomasek labo lajia kibo kiriya rajani binendia sini tam saka nai bujidi tam saka man thai sok thai tomasek sana bolajia mane borok pai di tomasek borok man thai je obasi ni bagino owak tok rijago yo ba hai ke sano nai busuk lajia ka borok saksen nange khung nange awa hai je neng bo sankan kana neng mar nai neng busuk satok jaka sini tong kosong borok hasogo tong nai ba kamiam se tong nai bujikna ble engkang ke tam saka botol kupuluk suara ribo botolo teidaw hino buda bujika botol kupuluk suara mane suara keperap no abuno riu phano se tam hon nengi pai se botam khai tamon sala radane binin diara botolo teidaw riu mane no pai bia ni saman kokte yo nengi pai se nai ingkang ke porong je satei opo hai ta bujura se buju heda lashwa kupulung muihan ribo tobo banga se hino bebus rajani binendia engke suara riwo betul riwo wak tok riwo sinano borok ni tamo matai sokle tamo seke sane chalai heda engke bodol kupulung suara riwo tamo sajaka bodolo tuisi dawo handago sabo bai rajani binendia bai laishok kupulung muihan rubo nadi laishok kupulung license hebana ble laishok thali phanangkha despan kota thali no rom de thali blanya no de laishok heda laini bosok engke aso portal tam tongba engka thali blani bosok abo kublong ke mui luklai pan setang han tok sebanya han bongno engka borok busuk sa han borok sana han sato gota no mane sini ti prasar tong kosong borok no oba he ke sak nange khub nange bebos raja ne binin dia mane borok bujinas na ya buji thaji keribong hani borok bujina naiman kes keri raja ne binin dia engka selesai maka titun poglok no sekya ram kumar te porma titun koglon bisinti jengna tamo phunong jaka hangke jora kaise rajani mol tongfuru osa jefro osa pujang ko apura tamo rajani binendia ro pahara kasau means no kamiam se thango heda kamiam se thango ke kamiam se ba joro borok puri ni jora kuni po jana sa sajong forna ni aba he jora wa tamo po jani saka bira hore tima se top sa dati phaji hinu hangke labala je kibu kiriya tamsa kok wang thaija kok borok thaija saise bozor jamas na dia ma ke kok sau jor tiro ke sini borok ma ke busi nei babi kong no buji simaya inge thap jiga pham ha enga ke man thai chok tai to masak sana bo sano asama jaga bo tamo suak ri bo nge suak na kare ne ngo maru betu bo maru ngo wak na kare ne to bo maru bong no inge man thai chok tai to masak paro khai bo mase mani nge ta mathang ne sine chaka topat je tam nai osung murok totono borok budinas nai tangi male lang ko koglok ni paitha go like tango bebos rajani binendia borok bujia iya bahai ingka abono satok pito peton namune abono tino je azorani amang bilino singai ram kumar deporma chini bokol peskango bini titun koglok ni bisinti funoi rika ingka tabu faidi ram kumar deporma ni chini mungote kisah silainai ram kumar deporma no sen kok robayo bufruni simi sinika hangke 1954 bisiwo sudonna deborma bai kom thingja getal kothma kokro bai blayo puila bisini ulni karima sravan badro talo seng bini koklok no mano titun koklok no bujika ingko ok koklok simino seng bini sinimno seng kokro borok bai ha borok mano ngeti ni video asakno malai fine noro bai tekaisen topik tekaisen video jotono no